Pamiarsa, beciknyane pamargin protokol kesehatan ring destinasi wisata miwah sajeroning sarana akomodasi kaptiang sida setata kaplut ring media sosial, mangda samian angga uning yening Bali sampun sayaga ngawitin tatanan kehidupan era baru, anutin nglaksanayang protokol kesehatan, utamanyane sektor pariwisata. Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati maosang, uploadan ring medsos indik pamargin protokol kesehatan ring destinasi wisata, janten ngawinang krama dura Bali uning yening Bali daat sumaken nglaksanayang protokol kesehatan antuk megat panglalah COVID-19. Pulo Bali antuk kaluihan palemahan puniki sampun sayaga nrima pangrauh wisatawan, nganutin pamargin protokol kesehatan sane pinih becik. Skema tatanan kehidupan era baru kawedar antuk tigang tahap. Tahap pertama kakawitin ring tanggal 9 Juli, malarapan sajeroning aktivitas lokal, raris ring tanggal 31 Juli, majeng wisatawan domestik saha ring tanggal 11 September, Bali pacang ngamungkah majeng wisatawan mancanegara. Pamekas majeng aktivitas lokal, akeh krama sane narkayang wantah nglimbakang baga ekonomi, sakadi pasar miwah UMKM, sujatinnyane aktivitas lokal ring skema puniki ngejangkepin sektor pariwisata sane katujuang majeng krama lokal Bali. Manut Cok Ace, potensi wisatawan lokal sujatinnyane prasida masaing sareng wisatawan Nusantara sane rauh saking dura Bali miwah mancanegara. Ring galah ungkuran genah wisata Kintamani, akeh karauhin saking krama lokal sane sampun ngaptiang sida malancaran. Salami puniki, potensi wisatawan lokal kakantenang nenten polih uratian, saha para angga pariwisata wantah urati antuk pangrauh wisatawan Nusantara miwah mancanegara. Sinambi nyantosang galah pangrauh wisatawan Nusantara miwah mancanegara, potensi wisatawan lokal patut pisan kadabdabin becik tatkala pandemi sane durung janten sida matilar. Bali Post nguningayang.